partir un petit peu en aventure sur ce qu'il y a eu de passé. Je voudrais raconter une petite aventure que j'ai pu vivre et même écrire. Alors on le fera tout en douceur, car il y a des émotions qui ne trahissent jamais notre réalité, notre seule sensation. Bonjour, j'aimerais bien votre amitié, mais je suis obligé de vous indiquer ma sensibilité est à fleur de peau, dénudée. Ne me parlez pas de pitié, je ne sais plus ce que c'est. Je ne connais que mon identité et ne voudrais pas vous en parler, car je ne voudrais pas vous choquer. Oui, ce ne sont que des faits, aussi noirs que dans ma pensée, tel en a été donné dans mon passé, que tout cela m'a trop éduqué. Comment pourriez-vous imaginer le fruit de ce qui est? C'est comme dans cette nature, si gaie, aurait une rose noire sans être fanée. Quel pourrait être votre parler? Quelle pourrait être votre idée si vraiment vous saviez ce que vous venez de rencontrer? Je n'ai plus de gaieté, je ne sais plus à qui parler. Qui pourrait répondre à mon appel, moi qui n'ose même plus regarder le ciel? La cicatrice est profonde, colossale, que des fois je me sens sale. Comment devrais-je me regarder, moi qui connais mon passé? Je ne fais pas que ressasser, mais je n'ai plus de fierté. J'en deviens lessivé pour ne pas dire cassé. Pourtant, il faut bien se redresser, mais j'ai du mal à me relever. Des années passent et je reste là en me disant que j'ai assez morflé comme ça. Alors je reste sur cette dérive. Il reste peu de choses et tout est aride. Tout est donc à bâtir. Alors je me dois de vivre. Une bouffée de compassion, un toucher son émotion, vous trouverez vos solutions. Vous ressentez les vibrations de grande tendresse lors des premières caresses. Sans aucune paresse, l'on s'empresse de le vivre librement, cet instant présent, même en étant insouciant, en rire intensément, se lâcher totalement, se venger doucement, se chercher lentement, se trouver de temps en temps. Nous jouons au jeu de la séduction, nous croyons que le feu est en évolution. Qu'importe le prix, qu'importe pourvu qu'on le vive. Voilà que j'ai connu cette femme qui avait trop vécu, peut-être tout ce que j'avais voulu. Elle représentait le tout que j'avais perdu. Ce rien qui m'était cher, soudain, je voulais y plaire, pour que l'on forme une paire et que cela devienne clair. Un équilibre sain que je cherche sans fin, ce sentiment soudain que je ne trouve en vain. Je resta tout béat, marchant pas à pas, je n'y croyais pas en voyant tout ça. Tout ce que j'avais caché, elle m'a remarqué, elle m'y a fait penser à tout ce que j'avais oublié. Quelle est la différence? Quelle est la conscience? Que devons-nous avoir? Que doit-on y voir? L'amour est si proche de la haine que ce sentiment me donne mauvaise haleine. Que de même fait qu'une seule analyse fondée et pourtant deux sentiments bien distingués. Et même si c'est déjà du passé, on ne fait qu'y penser. Même si on se pose des questions sur la vérité, les sentiments se bousculent, les intentions se basculent, le noir fait tache sur le blanc ne peut être que si le noir est existant. Et pourtant ce sont les extrêmes, et pourtant même quand l'on s'aime, l'on fait souffrir autrui, même si on veut que rire dans la vie. Douce couleur de verdure aussi belle que la nature, que cela rend moins dure la vie quand on est mûr. Je reste là comme ça, en contemplant tout cela, en me posant les mêmes questions qui sonnaient dans ma tête sans solution. Quelle est la direction? Quelles sont les résolutions pour mieux trouver le chemin de la vérité? Et même si ce n'est pas évident, je trouverai le sentier, je le traverserai dedans jusqu'à ce qu'il y ait les mêmes sentiments extrêmement violemment, durs prudemment, sûrs. Je resterai maintenant et dire qu'avant je voulais être parent, était bien inconscient, était bien peu prudent, comme si la perfection existait, comme si l'éducation pouvait être parfaitement donnée, être sans pour autant casser la petite identité qui petit à petit se crée avec sa nature, sa sensibilité. Comment ne pas l'effleurer?
Même si nous avons presque toutes les données, connaissons-nous vraiment la vérité sur cette nouvelle personnalité? Comment pouvons-nous la concrétiser de toutes les envies rêvées, de tous les sentiments creusés? Comment les extérioriser? Comment les révéler? Je ne connais pas le chemin. J'ai bien des idées sur ce qui est sain. Entre le mal, je voudrais le bien, et malgré tout, ne pense pas être malsain. Au départ, je vis, on me demande si j'ai bien appris, et que cela soit bien acquis, que des voies existantes, que des choix étant enfant, et pourtant j'ai choisi, oui, cette porte de sortie qui me lance dans cette direction. Je ne vois plus que cette solution, trop de résolution pour se mettre dans l'opposition. Vaut mieux accepter les faits que de vouloir tout regretter. Ce serait peut-être régresser, ou du moins pas avancer. Dans ce que l'on a choisi, cela forme notre vie. Avec tous ses choix, cela forme notre croix. Il y a longtemps, il y avait une histoire où l'on pouvait s'y voir, comme ce même enfant qui vivait dans le temps, où l'on peut parler maintenant de ce qui s'est passé auparavant. Soyons justes et patients. Ceci aurait pu se passer aujourd'hui. Ceci aurait pu être votre vie. Alors je vous en prie, croyez-moi, rien n'est acquis. Voilà que ce petit a tout simplement grandi. Sans changer, il s'est construit. Sans même regretter, il a appris. Toutes les difficultés, il les a assumées. Tout malgré toute sa sensibilité, il ne faisait que rêver. Car la réalité était dure à imaginer. Et de la regarder était toute une cruauté. Si fort je t'aime, même en ayant tort, j'ai de la haine. Comment rester indifférent, moi qui ressens tant de sentiments? Tes gestes me gênent et le reste me donne de la peine, sans encore entrer dans la haine. Je peux te dire, je t'aime. Mais les faits restent et j'arrive presque à ne pas être touché, à ne pas être bouleversé, jusqu'à changer radicalement le fond de mes intentions, vraiment, sans vouloir, je le fais, c'est à croire, à contre-cœur, peut-être juste par peur de perdre maintenant les sentiments existants. Énorme encore. Je suis venu vous apporter mon dernier adieu. D'accord, je vais essayer de parler peu, mais je sens encore tellement de sentiments que je redeviens encore violent. Dire que je voulais être plus présent. Et je ne suis que souffrant. C'est ça qui est bien marrant. C'est ça qui est désolant. Je parle peu et pourtant, je me consacre tout autant. Dire que je t'aimais, dire que j'aime, mais ne peut plus aimer, car tu as mesuré. Tes paroles étaient justes et bien portées, mais n'as su me révéler ce que je te disais tout bas, ce que tu ne comprenais pas, parce que tu me révélas. Je te rends libre, toi, Kachina. Mon amour, reste toujours, s'il te plaît, guide-moi. S'il te plaît, ne t'enfuis pas, car je ferai tout pour pas partir. Je changerai aussi pour te retenir. Alors suis-moi, reste avec moi, toutes mes pensées gorgées de peur, toute cette atmosphère avec cette lueur. Ne me quitte pas, ne pars pas. Mon amour, aime-moi pour former une éternelle pensée. Oui, comme tu l'entends, je veux créer de nouvelles contrées avec toi. Oui, comme tu l'entends, je veux créer, former une éternelle pensée. Aime-moi pour mon amour. Ne pars pas, ne me quitte pas. Toute cette atmosphère avec cette lueur, toutes ces pensées gorgées de peur, reste avec moi. Alors suis-moi. Je changerai aussi pour te retenir, car je ferai tout pour pas partir. S'il te plaît, ne t'enfuis pas. S'il te plaît, guide-moi, reste toujours mon amour. Ce n'est pas très longtemps, il est venu sur mon chemin. Doucement, il s'est posé pour me parler d'amitié. Ses propos étaient les miens. Je me sentais déjà moins seul. Je ne savais que c'était que ses mains me feraient trembler telle une feuille. Tous les sentiments oubliés, toutes les sensations refoulées, que lui je les redécouvrais. Cette peur inachevée commençait à s'estomper. Enfin, il m'a possédé de sa chaleur et de son cœur. À présent, je ne peux plus me passer de son être tout entier. La méfiance redevient confiance. Et tout ça avec beaucoup d'aisance. J'ai oublié la solitude, elle qui avait eu toute une habitude. J'étais le noir, il est le blanc, car il a une âme d'enfant. Fragilité exacerbée, sensibilité exposée,
Il me redonne l'espoir de pouvoir croire à une histoire, si courte soit-elle que dans ma mémoire, elle ne pourra me décevoir. Mes souvenirs seront désir, plaisir, et puis quelques soupirs de plénitude et de bien-être, car il m'aura permis d'être. Même si je dois disparaître, l'amour qu'il m'a donné, jamais je ne l'oublierai. Et le savoir heureux, même dans d'autres yeux, me réchauffera le cœur. Car pour lui, le bonheur est bien trop mérité. Moi, j'aurais rallumé ses sens trop tôt et incendiés. De ma bienfaitrice, j'ai servi de motrice à un cœur oublié qui me demandait que à s'égarer pour enfin se retrouver. Assoiffé, déshydraté, je n'ai pas pu lutter. Trop de souffrance dans cette enfance me met en transe. Trop d'ignorance sur l'espérance, je n'y vois plus une nuance. Déstabilisé, déséquilibré, je peux encore crier. Et encore, et encore. Belle nouvelle pour un rebelle que de fait étaler, dévoiler, le cœur dégoûté, supprimé pour ne pas crever. Réel problème cruel, et encore. Révolté, énervé, je ne peux plus pleurer. La larme a séché, je savais ce que c'était. Mais ne pouvoir le voir est toute une histoire. Croire encore chaque soir en son manoir. Et encore. Était le seul fait toujours espéré, désintégré, pulvérisé par la négativité passée. Ces erreurs de malheur donnent de la sueur, lueur de terreur, plus que de peur. Et encore, lueur de terreur, plus que de peur. Ces erreurs de malheur donnent de la sueur, désintégrée, pulvérisée par la négativité passée, était le seul fait toujours espéré. Et encore, croire encore chaque soir en son manoir. Mais ne pouvoir le voir est toute une histoire. La larme a séché, je savais ce que c'était. Révolté, énervé, je ne peux plus pleurer. Et encore, réel problème cruel. Le cœur dégoûté, supprimé pour pas crever. Et que de fait allait dévoiler. Belle nouvelle pour un rebelle. Déstabilisé, déséquilibré, je peux encore crier. Trop d'ignorance sur l'espérance, je ne vois plus une nuance. Trop de souffrance dans cette enfance me met en transe. Assoiffé, déshydraté, je ne peux plus lutter. Un jour, tu m'offras de l'amour, un geste qui restera toujours gravé dans mon histoire, toi qui me permets d'y croire. Enfin qui me redonne mes chances, à moi qui sombrais dans la souffrance. Tu me redonnes l'envie de vivre, moi qui ne pensais pouvoir que subir. Voilà que je m'extériorise, voilà à ma grande surprise. Cela n'est pas une dérive, même si ça part des fois en crise. Cela devient normal, enfin tout simplement acceptable. On le perçoit envisageable, alors on devient aimable. Dans le monde entier, on cherche pour exister, on se fait toujours une idée sur ce que pourrait être la liberté, même si cela devient dur et qu'on se sent moins pur, même si cela forme une nature avec cette grosse armure. Tout autour de mon corps, cela est plus rare que de l'or, cela s'appelle la foi, ce que l'on trouve au fond de soi. Difficile à définir, difficile de garder cette direction, car on ne peut revenir sur nos décisions. Avoir tous ces choix, les regarder devant soi, en se disant pourquoi pas, on avance pas à pas, en se disant pourquoi pas, les regarder devant soi, avoir tous ces choix. Sur nos décisions, car on ne peut revenir, difficile de garder cette direction, difficile à définir. Ce que l'on trouve au fond de soi, cela s'appelle la foi. Cela est plus rare que de l'or, tout au cours de mon corps. Avec cette grande armure, même si cela forme une nature, et qu'on se sent moins pur, même si cela devient dur. Sur ce que pourrait être la liberté, on se fait toujours une idée. On cherche pour exister dans le monde entier. Tout pour l'Afrique, aucun amour pour l'Afrique, et dire que même les colons étaient bien moins cons. Certes, beaucoup de pays ont fini par être conquis par cette mentalité qui était la liberté de pouvoir créer sans penser. On n'a fait qu'augmenter le développement grandissant. Ce n'était pas comme ça étant enfant. Et pourtant beaucoup ont changé. Tout a bien évolué. On ne fait pas que regarder la dégradation des volets. Le cœur aussi a dévalué. La peur a fini par s'installer. La sueur ici s'est développée. Les malheurs ici sont restés. La sueur ici s'est développée. La peur a fini par s'installer. Le cœur aussi
à dévaluer. La dégradation des volets, on ne fait pas que regarder. Tout a bien évolué, pourtant beaucoup ont changé. Ce n'était pas comme ça étant enfant. Le développement grandissant ne faisait qu'augmenter de pouvoir créer sans penser qui était la liberté par cette mentalité. On a fini par être conquis. Certes, beaucoup de pays étaient bien moins cons et dire que même les colons, aucun amour pour l'Afrique ou alors tout pour le fric. Les jours ne font que passer, ils s'alignent avec la continuité, ils forment les semaines, les mois arrivent sans peine. Alors surgissent les premières fleurs, alors on découvre toutes les couleurs. Cela forme sur l'horizon, cela porte les premières saisons. 3 mois se sont passés, l'été est enfin arrivé, l'automne rapprochera rapidement. Alors profitons dès à présent de ce court instant passé. Le temps s'est déjà écoulé, la couleur de feu arrive, et puis c'est le vent et la brise sont déjà avancés, se sont déjà préparés. L'automne est déjà arrivé, et il reste l'hiver tout entier. Il n'avait pas forcément de racines, malgré les épreuves endurées. Pour lui, tout devenait un signe. Il avait bien des préjugés qu'il ne voulait fonder de peur de recréer ou aggraver ce qui s'était déjà passé. La différence n'est qu'une nuance, mais elle devient nuisance par cette différence. Alors ça l'emporte au-delà des portes de la nuance. Cette différence n'est plus une nuance, et tout cela lui donne de l'importance. Malgré toute sa différence, il se voit comme une nuance. Trop de souffrance pour ne pas agir, trop d'ignorance pour ne pas souffrir. Il préfère rester ainsi, alors il croit avoir dépassé ses souffrances, abandonnant ce commun des mortels. Il sait qu'il va rester en transe. Malgré toutes ces nuances de différence, il a bien vu que nuisance. Là on pourra bien rire ou fuir. Le seul en jouir étant bien ses enfants. Alors restons grands, faisons un effort, car croire sans effort n'aura point d'essor. Alors faisons un effort. Il n'avait pas forcément de racines. Malgré toutes les épreuves endurées, pour lui, tout devenait un signe. À tous ces enfants qui ont pu avoir qu'incompréhension envers leur lien de sang, à tous ces enfants qui ne pourraient avoir que mépris pour l'humanité, eux qui ont pu jouir de l'ouverture d'esprit, si l'on peut dire qu'ils n'ont pu fuir, de cette pensée qui a ravagé leur vie, de cette jouissance n'en est sortie qu'une souffrance, comme une offense. Ces enfants étant vieillis par le temps, ces mêmes hommes d'espérance pourront vous offrir cette envie de jouir, que même l'esprit d'ouverture n'a pas compréhension. Mais de quelle espérance, mais de quelle jouissance? Comment peut-on aimer la vie quand nos propres parents nous violent cette existence d'une telle violence que l'on en perd les membres? Est-ce si ample de montrer l'exemple? Pour toujours sortir du noir, pour enfin un peu d'espoir, pour enfin un peu d'histoire. Là, on pourra bien rire ou fuir. Le seul à en jouir étant bien ses enfants. Alors restons grands, faisons un effort, car croire sans effort n'aura point d'essor. Là, on pourra bien rire ou fuir. Le seul à en jouir étant bien ses enfants. Alors restons grands, faisons un effort, car croire sans effort n'aura point d'essor. À tous ces enfants qui ont pu avoir qu'incompréhension envers leur lien de sang, à tous ces enfants qui ne pourraient avoir que mépris pour l'humanité, eux qui n'ont pu jouir de l'ouverture d'esprit, s'ils l'ont pu dire, car ils n'ont pu fuir, de cette pensée qui a ravagé leur vie, de cette jouissance en est sortie qu'une souffrance comme une offense.